Nak kanduang balahan jiwa, jarek samato ayah bundo, putuih tak jua ka diuleh. Sapiak ka badan diri ayah, urang nan bukan cadiak pandai, ilimu umpang sikola tangguang. Mangaji tak sampai katam, rumik lah ayah babarito. Tak mungkin si bisu ka banyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa rang buto ka mambimbiang. Hanyo, dek rajin manyimak nak, dari alam ayah baguru, di sinan dapek pangajian. Mari tacari rasionyo. Dibalun sabalun kuku, dikambang saleba alam, alam takambang jadi guru, bumi jo langik ado di dalam. Tuah cilako nan talukih, dicaliak jo mato batin, diambiak ka uji paham, sinan ka saiah maknanyo. Mako bakatolah urang bijak, a garan buah tutuanyo. Ado ampek suruah, ampek tagahnyo. Nan partamo, iduiklah bak rumpun aua, jan dicontoh sipaik tibarau. Nan kaduo, tiru baringin tangah padang, jauahkan iduik bak kiambang. Nan katigo, simakkan anau dalam rimbo, pantangkan jadi bio-bio. Nan kaampek, jadilah ibaraik paku, usah saroman jo bindalu. Iko paparan tapasianyo nak. Baalah garan rumpun aua, disabuik juo buluah bambu, banso batuang ataupun talang. Kok nyampang tumbuah di lereng, tanah suko tabiang mamuji. Kok taklah urek nan mangungkuang, taban badoro sadionyo. Bukik pun aman santoso, lurah di bawah kalinduangan. Gagang manjelo dapek junjuang, tumpuan alang tabang jauah. Pipik basarang di dahannyo, badai tahampang dek rimbunnyo. Maso rabuang carian urang, kok gadang banyak manfaat, lah tuo paguno juo, tagisia makin bakilek. Baitulah sipaik ka dipakai nak. Di mano pun bumi dipijak, di kampuang atau di rantau, mambawa rahmat ka urang banyak. Pandai-pandai bamasyarakat, tahu-tahu manenggang raso, usah pamaha takuik rugi, agak-i urang bakuliliang. Mangecek siang mancaliak-caliak, mangecek malam maagak-agak, bapikia ka mangatokan, tapi jan dikatokan nan tapikia. Kok makan nan ka lamak di awak, batutua nan ka lamak di urang. Sabab baitu janyo ayah. Luko dek pisau tampak darah, duo tigo taweh panawa, cegak nan tidak tampak bakeh. Tapi, luko dek lidah sarik ubeknyo nak. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai hati. Di lua mungkin tak bakasan, di dalam manaruah kasam. Nan bak kain dimakan ngangek, lipek patahnyo tak barubah, dikambang tabuak tiok ari, dandam ka sumat salamonyo. Salain nan daripado itu nak, satinggi-tinggi batang batuang, pucuaknyo tunduak ka bawah, mancaliak bumi tampek tumbuah, jaso nan tidak talupokan. Sambia babisiak bakeh rabuang, kok sampai kalian gadang isuak, usah lupokan jaso tanah, tahu mambaleh budi baiak. Oh, lamahnyo pulo ka disabuik, manciuik dipupuik angin, manggerai ditundo ribuik. Bak cando-cando ka tumbang, usah patah ratak pun tido, tagak samakin taguak juo. Satiok rueh basambilu, bilang buku bamatan pulo, langkok jo duri jo miangnyo, namun tabungkuih dalam kalupak, dari lua tak tampak rupo. Aratinyo nak, samantang awak sadang di ateh, usah panden pandabiak dado, uju takabua tu namonyo, talarang bana di ugamo yuang, tacacek sapanjang adat. Urang iduik banyak batuah, urang mati banyak kiramaik, lauik sati rantau babegu, pasianyo baranjau pulo. Ikhlas-ikhlas kalau manolong, suko-suko jokok baragiah, manyada sakali jangan. Sabaliaknyo pulo, usah lupokan jaso urang, walau sahaluih bijo bayam, gadang paidah manfaatnyo. Pamaaf, saba jo rila, habihkan sumpah bagumam, bia urang baniat buruak, awak babudi baiak juo. Pakaikan bana tu nak kanduang, usah dilengah dicayahkan. Itu satantang bulah bambu. Baalah pulo jo tibarau. Cubo disimak didangakan, nak dapek paham makimahnyo, raik rasio nan tasimpan. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok disilau dari jauah, saroman bana bantuak tabu. Tapi dimamah indak baraia, dikunyah hamba rasonyo, pangicuah gadang mukironyo. Nyampang inyo tumbuah di lereng, atau di tanah katinggian, sinan tabukak rasionyo. Barambuih angin ka mudiak, tibarau madok ka mudiak. Kok bakisa arah ka ilia, inyo bapaliang kian pulo. Jokok ditumpu dari ateh, lah sato maangguak-angguak. Urang diam inyo marumuak, kian iyo kamari iyo, lawan jo kawan samo iyo, tak ado nan tidak iyo. Tibo kuniang lah masuak kuniang. Urang biru inyo pun biru, datang nan hijau jadi juo, kampanye sirah lah sato pulo, indak bapandirian. Kasudahannyo, jadi antimun bungkuak nak, masuak karanjang tak baetong, kok pai indak manukuak, pulang indak mangurangi harago bara diri awak. Bak kecek urang di TV kueh, itulah lambang kepalsuan, penuh kepura-puraan. Tanpa motivasi, munafik, tidak berprinsip. Awak ko musti jujur, nak. Kok indak, katokan indak. Kok iyo, nyatokan iyo. Ijan takah-takah sipuluik, jokok ditanaknyo badarai, takicuah urang sabalik. Lagak bak cando urang kayo, mangecek pantang di bawah. Baa geniang sarato mantiak, perak basapuah di jarinyo, baju basalang balagakkan, sarawa bagantiak juo. Tiok ka lapau tiok utang, kian bon kamari pinjam, dari beko ka barisuak sakali haram babayaran. Anak cacak tabang di benteng, tibo di benteng makan padi, awak rancak kupiah teliang, diresek saku tak barisi. Jauahkan bana tu nak kanduang. Ongeh kecek rang kampuang, bahan gunjiangan di palanta. Ado pulo nan sok rang cadiak, manggaleh inyo nan santiang, impor ekspor buah tutuanyo, bursa efek mania manyabuik, paisok kawan santuangnyo. Jo agamo baitu pulo. Jo agamo mahajan siak, nahu saraf mantiak ma'ani, tafsir Khazin Imam Ghazali, sumbayang baganti ari. Pulitik ka dikatokan. Orde Baru jo reformasi, soal moneter, pambangunan ulu nuklir, tanago atom, Israel nyo sanjuang-sanjuang. Awak bagak jo aruah balai, sihia jo gayuang, ilimu hitam, kumpu karate, silek tuo, sadonyo putuih dek baliau, digaregak layua sunguiknyo. Kok ota soal baburu pulo, anjiangnyo paliang batuah. Lupak gerai ka lupak batuang, dado lapang jangkia tagantuang, pinang-pinang bapaneh pulo. Sambilan bukik kajarannyo, ka kandiak ka kijang, tigo liang kanai sayang, ka bangkai sakali haram. Baitu pulo nak, ado nan mangaku pakar adat, pantun papatah maiya bana, luak tigo lareh nan duo, kato ampek undang 12, pacahan undang 20. Di malek inyo lah tampak, kameh manitah parsambahan, ayam kinantan di galanggang. Tapi parangai bacilapuik, tibo kusuik manjo-enjo, datang karuah mangundak-ngundak, barundiang nak manang surang, maintai kato bajupang, mangecek dak basitinah. Nan saandak sabuliahnyo nak, kok iyo awak urang tahu, konon mangaku cadiak pandai, bananyo manahan bandiang, kok luruih makanan tiliak. Tapi nyampang awak rang tak tahu, usah bapurak-purak tahu, apo lai mangaku tahu, ai ko parah ko. Konghucu mangatokan, orang yang paling bodoh ialah orang yang tak tahu bahwa dia tidak tahu. Urang nan tahu bahaso inyo tu ndak tahu, ai ko bisa diagiah tahu ko. bisa diaja. Tapi nan susah, nak, nyo ndak tahu kalau inyo tu ndak tahu. Iko panyakik abih ubek tingga mananti ajalulah. Cadiak tak bisa dituruikkan, bodoh tak dapek diajari. Itulah sipaik cilako, buangkan bana jauah-jauah. Kini baraliah pulo kaji, adok ka diri kayu gadang, baringin urang namokan. Baurek cukam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi dek umpunnyo, rimbun rampak saleba alam. Dek gampo indak tabokekkan, dek badai alunnyo ka sakah, kononlah goyang angin lalu. Taguah pandirian, istiqamah dan tegar berprinsip. Kalau yakin tumbuah di paham, sikap nan tidak urang ungkai, sajangka duduak ndak bakisa, satampok tagak tak bapaliang. Walau baalah bujuak rayu, haram kuniang karano kunik, pantang lamak dek ulah santan. Rugi jo pitih tak baetong, jariah jo payah tak batumang, resiko tu mah namonyo. Tapi jan diago martabatnyo. Lompek salompek ambuo tibo, indak baserap kato duo, tak iduik mati pun jadi. Kayu baringin. Kayu baringin pucuaknyo cewang ka langik, tinggi malepai awan biru, pidoman musafir lalu. Daun rimbun bakeh bataduah, tampek balinduang kahujanan, paneh ka ganti payuang panji. Ureknyo bakeh baselo, batang nan gampa kasandaran, dahan nan rampak pagantuangan. Aratinyo nak, panutan. Panutan, cadiak bakeh batanyo, kayo ka tampek sialang tenggang, bagak tumpuan rang mangadu. Satitiak katonyo dilawikkan, garak jo garik jadi contoh, sifat kasuri katuladan, sumarak dalam nagari. Perduli dengan lingkungan, baitu ungkapan maso kini. Walau inyo tinggi manjulang, tapi tagaknyo malinduangi, bukan maimpok nan di bawah. Bia gadangnyo tabirumbun, gadang manenggang ka nan ketek, indak malendo manggalasau. Itulah pamimpin sajatinyo nak, bukan pimpinan dek jabatan. Samantang bapisau tajam, indak sumbarang dirawikkan doh. Jokok manembak baalamat, di awah mangko ditabang sasuai ukua jo jangko. Tapi, kalau lanyau ateh daram ka bawah, karusuak siku bamain ka muko mandongkak-dongkak, atau nan runciang juo nan barawik, mambali gantang balanjuang, manjua cupak bakaruak, bukanlah sifat dek baringin nak. Ingek, ingeklah. Apobilo kayu lah rabah, baalah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karogek, jan diarok bapucuak lai, antah tindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo hilang laleh, jo koncek-koncek lah batonggok, badan dikabuang-kabuang urang, tangguanglah doso salamonyo. Pahamkan bana tu nak kanduang, ubek makan antikan pantang, nak jauah bala jo panyakik. Lah usai kaji jo baringin, giliran kiambang tu parenai, dangalah pulo paparannyo. Tasabuik tantang kiambang, itu samalang-malang untuang. Iduiknyo manyisiah-nyisiah, kok tagak manapi-napi, ka tangah takuik dek galombang, ka darek manantang mati. Lai baurek indak cukam, tajuntai ka palang turun. Walau tumbuahnyo di ateh aia, tapi tarandam-randam tak basah, tarapuang-rapuang tak anyuik. Biduak lalu awak basibak, dek angin badai batundo, kok kunun riak maambehkan. Kiambang, simbol manusia rapuah. Lamah darah bamental loyo, gamang tak punyo jati diri, kian sayuik kamari senjang. Sadangkan iduik angko persaingan, persaingan medan ganas musuah sabalik. Mairik parang jo barani, tapek bak pantun-pantun urang, putuih taraju alang-alang, cabiak karateh tantang bingkai, iduik nan usah mangapalang, tak kayo barani pakai. Ragu-ragu dalam basikap, bimbang maambiak kaputusan, alamat karam di tapi lah kalah sabalun parang. Urang panggamang mati jatuah, urang pandingin mati anyuik, takuik jo bayang-bayang surang. Dek sabab karano itu nak, yakin-yakin jo pandirian, taguah-taguah jo tampek tagak. Jan bak payuang tagajai pasak, cuayam dianjak malam. Sasiyuik angin mandatang, salayang rinai manimpo, awak lah kucuik mati aka. Naiakkan panji-panji ang yuang, bangkikkan Nur Muhammad, kipehlah baro tungku batin. Sakali kinantan ka galanggang, kalah jo manang lah diadang, patah sayok batungkek paruah, pantangkan baliak ka kandang. Jikok sapancuang tak mamutuih, kalau salangkah alun sampai, kini gagal bisuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, rato masaknyo lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, sinan ka nampak kumileknyo. Sabab kato urang bijak, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Camkan itu nak. Kini palajaran nan katigo, yuang, falsafah anau di rimbo, simakkan pulo rasionyo. Tumbuah tarago urang tanam, barabuik sigai nak mamanjek, sabalik kampuang mancarinyo. Sajak urek lapeh ka pucuak, dari lua taruih ka dalam, indak suatu nan tabuang. Batangnyo manganduang sagu, makanan urang sanagari, jo kudo-kudo malamakkan. Ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka kasau jo ka lantai, ka paga nan rancak bana. Daun nan tuo jadi atok, nan mudo ka daun rokok, lidih disusun jadi sapu. Ijuaknyo untuak ka tali, saga pun banyak ka gunonyo, buah lamak nironyo manih, dimasak manjadi gulo, diparam tuak namonyo, kok rasan itulah cuko. Sampai ka miang palapahnyo, tapakai ka rabuak api, sabalun datang catuih ronson, rabuak pamanciang catuih dakeh. Sungguah pun awak rang batuah, banso anau indak takabua, sipaik sombong jauah sakali. Tagaknyo manjauah-jauah, indak mamiliah tanah tumbuah, di bukik, di lurah dalam, di lereang atau nan data, bia di gurun tanah lakuang, inyo basanang ati juo. Daunnyo tarimbun amek, indak manggaduah suok kida, kok gugua silaro tuo, jatuah balungguak di rumpunnyo, indak taseso urang ka ladang. Santano manusia mancontoh anau, batang sampia namonyo juo, mako pastilah, nagari aman, kampuang santoso, gemah ripah loh jinawi, bareh murah tanam manjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan rida Allah, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sabab itu kato ayah nak, tiok urang bapancarian, mampunyoi adok masiang-masiang. Tak ado istilah pangangguran, tatimbun jurang kamiskinan, hilanglah bingik ka nan kayo, kecemburuan sosial kecek pamimpin. Sadonyo berpotensi, sadonyo aktif, sadonyo kreatif, sadonyo produktif, mandiri iduiknyo. Nan buto maambuih lasuang, nan pakak malapeh badia, nan lumpuah manggaro ayam, nan binguang suruah-suruahan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pambangunan. Niro ndak buliah sombong ka lidih doh. Kok indaklah karajo sapu batumpuak sarok di laman, dima ka dapek adipura. Walau hanyo miang palapah, usah dileceh diremehkan, dek rabuak ka iduik api, dek api masak nan matah. Mako, nyampang kok iduik tak baguno, ilia santai mudiak bamain, lah gadang bagendong juo, iduik bagantuang ka rang gaek. Malulah awak bakeh anau, kuranglah pulo dari sampia. Inok manuangkan tu nak kanduang, bawok bapikia dalam-dalam. Kaba baraliah hanyo lai, sungguah baraliah sinan juo, tokaji tantang bio-bio. Nan dikatokan bio-bio nak, bagagang panjang mamanjek, biaso tumbuah di baluka, saujuik jo kacang paga. Buahnyo baduyun-duyun, rononyo bak kuniang ameh, haluih co bulu anak kuciang. Itulah miang sabananyo. Mako, salain banamo bio-bio, kacang miang namonyo juo, jaranglah urang nan tak tahu. Dek inyo bagagang panjang, bio-bio manjala tanah, supayo tagak bak urang pulo, tapaso malilik batang, bagantuang ka rantiang kayu. Banyak kacang pakaro kacang, kacang miang paliang manggata. Gata dek miang bio-bio, taseso sabatang tubuah. Baa bana sakik padiahnyo, suliklah ayah mangatokan, tanyo ka urang nan marasai. Sumpah sarapah caci makian, upek caraco caruik bungkang, disisiah salamo iduik. Jangankan ka mandakek-i, mandanga namonyo sajo urang lah jajok manggarutu, kok kunun manggatia ka pamenan. Mainda urang bakeh lalu, jo api mamunahkannyo, tunggua dikikih dilantiangkan, baitu doso kacang miang. Mako, nyampang kok kito manusia mamakai sipat bio-bio, sakampuang kanai miangnyo, manggata bilang nagari. Jauahkan sipaik nan bak kian, naknyo salamaik iduik awak. Cubo ang inok ang bayangkan. Ulah dek asuang jo pitanah, gunjiang kian kincah kamari, bisa mararak kasiah sayang, urang balaki disibaknyo. Tibo di dagang baniago, labiah ditimpo kabakaran, santano api nan mamakan, tingga juo puntuang baronyo, taga dek bingik dangkih urang, toke manjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo, direktur masuak pinjaro, manajer dituka tagak, komisaris tabarendong, kini PT batuka tangan. Untuak itu ayah ingekkan, hati-hati dalam bagaua. Banyak batamu bio-bio nak, ulek bulu istilah lain. Baa karenah bio-bio nak? Muluik manih baso katuju, awak talen parlente pulo, sia mandakek kanai miang. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio hati urang, ahli mambaco ratak tangan, ramuan manto ka manto. Kadang-kadang taka ulama, hadisnyo baruntun-runtun, mangucap taro sabanta, babuya urang disuruahnyo. Ado pulo bantuak sarjana, maiya jo pasal undang-undang, soal liberal demokrasi, co pakar di muko TV. Pendeknyo nak, bajalin tutua jo ota, barisi asuang pitanah nan indak diadokannyo. Pura-pura ibo kasian, gayanyo ingin nak manolong. Barisuak urang lah tagagau, marawuang sapanjang jalan, baliau mangakak di subaliak. Maadok-i urang macam itu nak, nak aman, nak jan taseso, ado sipaik nan ka dipakai, yaitu manjauah. Mancubo marambah bio-bio, kok inyo dioyak dari bawah atau diruntun dari ateh, alamaik miangnyo batebaran, badan ang juo nan ka gatah. Kalau masuak ka palang tangguang, sakadar mandebat manumpalak, eloklah manyisiah sajo yuang. Sabab dek aluih lubang jarunnyo, sulik mancari jalan banang, indak batali ka diirik atau batampuak ka dijinjiang, salain dandam parang batin, batinju kasudahannyo. Basuo pantun urang, jam gadang di Bukittinggi, talatak di Pasa Ateh, tukang palindih dahulunyo. Haluih karajo urang kini, mangarang bungo jo karateh, dek kumbang basasok juo. Nak duo pantun sairiang, babuah rambai diguguak, bungo disasok barau-barau, ulah parangai kayu bungkuak, cayia malaleh kuduak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang. Jago diri ang kanai miang, apo lai manjadi miang, samo cilako kaduonyo. Iko nan ka dicontoh tauladani nak, yaitu kahidupan paku atau pakis. Sajak dulu di ranah Minang takato bana gulai paku sampai kini musaua juo. Malah, indak sajo di kampuang awak, lapeh ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, Malaysia jo Darussalam, populer katupek gulai paku lontong Padang namonyo sinan. Paliang sero dicampua jariang ataupun jo urai patai, serak-serakkan udang aluih. Asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang kawannyo bana, nan ramatik ijan mamakan. Ha. Kok nak tahu di lamak paku, cubo diulang maangek-i, lah masiak mangkonyo sero. Tapi, ado saketek nan maibo. Manuruik pituah angku doto ataupun pakar kasehatan, gulai paku indak bagizi, sanasib pulo jo cubadak. Manganyang indak bavitamin. Bialah, ka baa nyo awak. Nan nyato gulai paku, gulai cubadak, itulah miliak awak, aset budaya Minangkabau. Samanjak alun barabalun, maso lauik sacampak jalo, sangkek bacawan panarahan, Marapi sagadang talua itiak, paku cubadak alah juo. Nah, kito tinggakan gizi manggizi, disilau sifat-sifatnyo tu ambiak ka jadi guru. Dari rasio iduik paku, ado bana nan ka dicontoh, diambiak suri jo tuladan, yaitu perjuangan manantang iduik, struggle for life kato si bule, yaitu gigiah, picayo diri, dan jujur. Itu nan patuik kito simak. Cubo ang liek, ang pandangi. Indak sajo di tanah lambuak, di tanah napa inyo iduik, di salek batu jadi juo. Malahan, di dahan kayu tumbuah paku, di batang karambia bisa subur sampai ka pucuak-pucuak atok. Sungguah manjadi panggambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, indak manggaduah urang lain, bak bindalu inggok di limau. Mandiri. Tuh, itu nan patuik ang tiru nak, contoh tuladan kapidoman. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dihalang dirintangi, baluka mahambek paneh, angin pun indak dapek lalu, ulah dek angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyo kabau atau ditimpo kayu mati, sainggo punah tingga tungguanyo, bisuak pagi bataruak pulo, sapakan baliak marimbo. Paneh batahun ndak mambaa, diparun bapantang punah, antah kok urek nan tabucuik. Tapi sapanjang rumpun tak binaso, paku ka tatap iduik juo. Sadangkan paku banso tumbuahan nak, indak baraka tak baraso, indak pulo punyo gairah, lai gigiah mancari iduik, manga kalian kok manganggur? Banyaklah contoh ayah liek. Tasampang di parantauan, tatumbuak usaho galeh, ondoh poroh pulang ka kampuang. Pangacuik. Kok badagang raso tak mungkin, pokok tandeh bakadai indak, carilah mato lokak lain, manga kok lari dari porong. Takantang lompek ka tukang, indak lanteh cubo bakuli. Kandas juo bae maojek. Jadi cingkariak talanteh juo, tukang cebok di lapo nasi. Pendeknyo, usaho. Usaho. Nyampang pulo kanai PHK, ha? Baranti jadi pagawai, ijanlah suntuak mati aka. Ujuangnyo siteres putuih aso, akianyo bamanuang galak surang, atau marusuak jalan maminteh, dicarak boto Baygon, babuyah muncuang dalam biliak. Bodoh. Nan ka usah, ya. Nan ka usah kalau basepe duo jari, mahagen manjua ganja, bajudi, togel jo ampok, manempe jo tante girang. Ah, itu usah tu. Ha? Nyampang kok baliak pulang kampuang. Basawah mambukak ladang, baparak tinaman mudo, karamba taranak ayam, syukur bana turun ka tani. Ai ko indak. Sawah tingga, ladang marimbo, hutan kosong, lahan talantar, inyo nan sungguah dipalanta, tangah ari di lapau juo. Domino balapeh-lapiah. Ha? Gurau jo kincah nan utamo, rokok jo pusa mintak ka gaek, sainggo diluluak tajak balabiah, dilapiak pinggan tak cukuik. Pamaleh. Kanker jo tumor dalam iduik nak, panyagan pambarek tandan, pamaleh lambek bakisa nan suko tangan di bawah. Tantang cilako kami dulu, bagayuik ka urang tuo, babaliak makan ka pusako, apo lai marengek-rengek. Pacar den lah gadang pulo, Bak, kawinkan baa ko den Ayah, atau manjua jo manggadai, itu haram dek anak Minang. Taradok pulo ka palajar, lamah mental pangaluah panjang, kanai DO putuih sikola, patuik baraja bakeh paku. Mantang-mantang anak kuliah, gengsi bana turun ka pasa, namun manjadi kutu rumah, panganggur intelek kecek urang. Sabab rumus nan dipakainyo, guno sikola jadi pagawai. Mako dari itu nak, dek ang kini lah SMA, isuak kok jadi mahasiswa, nyampang tak sampai di wisuda, usah pasang jarek samato jadi pagawai nan katuju. Karano pitih tiok manggarik, sogok manyogok lah biaso, ayah nan tidak ado dayo. Jan tagoda bana jo pagawai, kok indak di kantua ndak ka makan, badasi juo andaknyo. Musti sanggup iduik mandiri, bukak usaho tagak surang, bardikari bawiraswasta. Harus itu. Ingek kato Bung Karno, kesempatan itu bukan ditunggu, tapi diciptakan. Kalau hanyo iduik manunggu, samo awak jo lawah-lawah, sifat pasif mah namonyo. Sabagai pamuda Minang, harus progresif dan dinamis, baitu karakter anak mudo, watak pusako niniak muyang kini kalian mawarisi. Itu tadi nan ka ditiru, contoh tuladan dari paku. Nan kini, simakkan pulo yuang, laku parangai dek bindalu, sipaik cilako buruak laku. Baa bana sosok bindalu tu? Takalo bamulai inggok manempe di kulik daun, duduak di ujuang-ujuang rantiang, jaso dek buruang mambawoknyo. Eloklah baso batang limau, rang bataduah dibao naiak, dijamu diagiah makan, tamalam dibari lapiak. Dek lamo lambek manumpang, mulai bapucuak salai daun. Kian hari batambah rimbun, urek manjelo-jelo juo, kini malilik mangulampai. Dek lamak iduik manompang, nyo barantiang badahan rampak, badaun babungo kambang, batang gampa urek mancakam, kalah lah pangka dek si alek. Kini limau tingga jo namo, ujuiknyo nyato lah bindalu, sumpah bagumam nyo tangguangkan. Jauahkan sipaik nan baitu nak, gadanglah doso mudaratnyo. Nan sahandaknyo, awak buliah urang tak rugi. Jan nan ka lamak dek awak surang, cadiak buruak tu mah namonyo, licik kato urang subarang. Diagiah ati bakandak jantuang, nan bak Ulando mintak tanah, buruak laku jahek parangai, aka ciluah busuak pangana, panjajah panyasok darah. Baringek para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas derita orang lain. Papatah Minang mangatokan pulo, lamak di awak, katuju di urang. Raso dibao naiak, pareso dibao turun, manyauak usah mangaruahi. Santano budi lah tasingik nak, alam sampik langkah tatumbuak, rumik batenggang bakalaka, badan disisiah urang banyak. Dangalah pantun rang saisuak. Dek ribuik rabahlah padi, dicupak Datuak Tumangguang. Kalau iduik indak babudi, duduak tagak kumari cangguang. Nak duo pantun sairiang, babelok babilin-bilin, dicapo padi ka tabik, dek elok urang tak ingin, dek baso urang nan garik. Kok tumbuah bainduak samang nak, tenggang amanah ka binaso, pitaruah dipaliaro, martabat dijunjuang tinggi, tunjuakkan jaso budi baiak. Samantang urang lah picayo, awak kuli disangko toke, baa ka latiak ujuang jari, angek lah tadah dari cangkia. Nyampang anak iduik di rantau, agak-agak di kampuang urang, Bumi dipijak usah lambang, lauik ditampuah jan bariak. Bayia adaiknyo caro sinan, isi cupaknyo nan tatagak, tiru ragian nan takambang. Kok bakato di bawah-bawah, manyauak di ilia-ilia, usah pangieh jo panggisia, kecek maikua itiak jantan. Lah nyato si pontong tak bajari, cincin ameh baparagokan. Urang lah mati kalaparan, rimah basapu ka ilaman, pantangkan bana tu nak kanduang. Mambunyikan TV jo radio, usah sahabih-habih puta, tenggang sabalah manyabalah. Antah anaknyo baru lalok, tagaduah urang sadang damam, hati nan samak-samak ibo. Samantang awak naiak onda, agak-i urang jalan kaki, kanai potong indak mambaa anak, nan bedo kabuik di bulakang. Jo arif anak manyauak, paham di batin manampuangkan, sinanlah talago ilmu, aia janiah sayaknyo landai, tampek baranang aka budi. Dek sabab karano itu, sungguah-sungguah anak baguru, arih maliek nan tasirek, mamandang jo mato batin, baco isyarat dari alam. Itu anjuran dalam syarak nak. Tuhan bana mamarentahkan, "Iqra', baco," kato Allah. Di sampiang mambaco nan tatulih banamo ayat Qur'aniyah, baco pulo alam nangko banamo ayat kauniyah. Allah manuntuik bakeh kito baguru ka alam nan takambang. Afala ta'qilun? Afala tubsirun? Afala ta'lamun? Afala tatafakkarun? Apakah kamu tidak pikirkan, ya ulil albab? Itu tanyo Allah. Katahuilah nak, walau bindalu nan bakaji, buluah bambu jo batang anau, atau kiambang sarato paku, tibarau jo bio-bio, bindalu disimak pulo, sadonyo suri jo tuladan. O nak kanduang badan di ayah, lah panjang curai paparan, bajelo kisah tapasia, mangaji rasio alam. Tapi baawa kato bamulai, ayah bukanlah cadiak pandai nak. Buto di dalam pangatahuan, rabun di tantang pangalaman. Mako, ibaraik si buto maresek gajah, nan takaca baru ikuanyo, alun tubuah sabatang panjang. Baitulah tadi, lah kami tatiangkan Pitaruah Ayah sesi partamo. Insya Allah, akan manyusul paket barikuiknyo, khusus untuak anak padusi, si Upiak nan Jolong Gadang. Anak kamanakan kami tercinta di ranah maupun di rantau. Ado papatah Minang mangatokan, malu batanyo sasek di jalan, sagan bagalah anyuik sarantau. Untuak itu, sahubungan dengan isi paparan kami cako, seandainyo makna kato alun jaleh, kurang paham ujuik mukasuik, silahkan tanyo urang nan tahu. Tanyo ka mamak, ka ayah, ka mandeh, atau ka baliau nan tuo-tuo. Mintak diterjemahkan ka dalam kalimat simpel bahaso Minang sahari-hari, atau ka dalam bahaso Indonesia populer, agar mandapek pemahaman yang benar dan baik. Itu sajo harapan kami dari Balerong. Tarimo kasih ateh parhatian, mohon maaf ateh sagalo kakurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.